Häerzlech wëllkomm an eiser Videoserie iwwer Kierchen a Kapellen zu Lëtzebuerg. Mer sinn haut zu Munzen, uewe bei Klierf am Éislek. Déi Uertschaft hei gëtt fir d'éischt genannt an engem Dokument am néngte Joerhonnert. Am zéngte Joerhonnert gi mer da gewuer, datt se zesumme mat Munzen eng Por duerstellt. Et huet awer jidderee seng eege Verwaltung, Administratioun, a vum 16. Joerhonnert un ass Munzen dann eng eenzeg onofhängeg Por, wou dee Moment bis zu der Franséischer Revolutioun 10 Uertschaften an der Ëmgéigend hei dozou gehéieren, ënner anerem och Klierf. Déi aktuell Kierch mat hirem Tuerm ass entstanen am 13. Joerhonnert. De Chouer, deen e bësselche méi héich ass, gouf nei opgebaut 1467 a 1470 huet dann d'Herrschaft vu Klierf sech eng Kapell op der Südsäit ubaue gelooss, wou engersäits hir Grafmonumenter dra waren, anerersäits awer och Déi Plaz, wou si sech während de Gottesdéngschter opgehal hunn, wou se dann och hir eege Sëtzer haten, wat deemools eppes Aussergewéinleches an de Kierche war. D'Munzener Kierch huet e wonnerbare barocke Mobilier. Als Haaptelement ass do virun allem den Altor ze nennen, deen am Chouer steet, dee groussen Altor aus dem Joer 1705. Deen hu se deemools kaaft beim Jean Tossing zu Baaschtnech. wou e gemat gi war, an dann gouf en hei op Munzen hin transportéiert, wou en opgestallt gouf. An der Mëtt erkenne mer de Kierchenpatréiner, den helljen Hubertus oder Haupert, mat dem Hirsch niewendrun, deen d'Kräiz a sengem Gewei dréit. D'Säitenaltär, déi ginn op déi selwecht Zäit zréck. Dann hutt Der an der Herrschaftskapell, déi ech scho genannt hunn, eng Partie interessant Grafmonumenter, besonnesch aus dem 16. Joerhonnert, wou déi Verstuerwen drop duergestallt sinn.